Ndi khou vhala Phisalema 32 Yes. verse 1 na 2 na 6. I ri wa mashudu ndi uyo muyu wa mashudu ndi uyo we a hangwelwa zwivhi, Hallelujah. we vhutshinyi hawe ha fukedzwa. Yes. Wa mashudu ndi muthu uyo ane Yehova a si mu vhalele mulandu, ane muyani wawe hu si vhe na tshine a dzumba. Jesus. Verse 6 ya ri, ndi zwine nda ri muthu muvhuya a songo lenga u rabela, ndi hone na u ḓala ha maḓi mahulu kha ene ha nga swiki. Haleluya. Amen. Nda vhala maṱanga nda kha tshidzungu. Ndo vhala mafhungo hafhanoni o amba zwori wa mashudu ndi uyo wa hangwela zwivhi. Yeah. Musi ri tshi ḓa kerekeni vhathu vhoṱhe muthu muṅwe na muṅwe u vha khou ṱoḓa zwithu zwawe zwi tshi tshimbila. A hu na na muthu na muthihi a sa ṱoḓi zwi tshi tshimbila. Na vho lovhaho vha a ṱoḓa zwi tshi tshimbila. Haleluya. Muthu muṅwe na muṅwe u a ṱoḓa Mudzimu vha tshi mu ita tshauri na tshauri tshavhuḓi. Zwino kha vha ndi vha vhudze uri Mudzimu vha hone vha a fulufhedzea. Ro no vha vhona kanzhi ri na vhuṱanzi vhune ra nga vhu amba. Ri nga amba zwinzhi ra ri Mudzimu wo nyitela zwikene, vha nga amba vha sumba zwithu zwinzhi. Zwa vhukuma ndi uri riṋe vhathu ndi riṋe ri no feila. Saṱhane u a ita uri feila ngauri thiri zwino u na komiti yawe ine ya dzula i khou shuma. I khou shuma, i vha i khou shuma uri i wine vhone vhutshilo havho. Zwino Mudzimu hafha Dafita a sa mureni u ri wa mashudu ndi uyo we a hangwela zwivhi, we vhutshinyi hawe ha fukedziwa. Vha zwi pfa zwori vho hangwelwa vhone vha nga takala nga maanḓa vha tori ngoho nṋe Mudzimu vho nkhangwela, nṋe Mudzimu vho mbvisa matopeni, nṋe Mudzimu vho mbvisa he nda vha ndo xexelwa. Vha nga takala nga maanḓa vha ḓifhelwa nga hezwo zwithu. Zwino we vhutshinyi ha fukelwa upfi apfi ane Yehova a si mu ṅwalele mulandu. Haleluya. Nga hafha fhasi kha sigisi ya hone i ri mini? A ri ndi zwine ndi zwine nda ri muthu muvhuya songo lenga u rabela. Ndi yone no ḓala maḓi mahulu kha ene a nga swiki. Vhathu vha khou wana madamu mahulu vha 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 nwela khothe nga mulandu wa uri a vha khou rabela. Thaidzo ine ya khou bvelela kha vhathu ndi ya uri hezwi vhathu vha sa rabeli ndi zwone vha vho no rabela lunzhi nga maanḓa. Vho no dzhena thabelo vha dzi no swika 5 days. Vho no ḓidina hunzhi vha shuma nga maanḓa mara vha tonga vha khou neta kha thabelo. Vhathu vha khou ṱutshela thabelo ine ya vha yone gabelo ḽihulwane ḽine musi vha tshi rabela kha vha mini vha vhudza uri komiti ya Sathane i a pwashekana. Nyimelo yoṱhe ine Sathane a i shumisa i a thuthekanya. Sathane hana vhuṱali musi vhone vha tshi khou rabela ngauri vhone vha na vhudavhidzani na Mudzimu. Haleluya! Vhone Mudzimu vho vha hangwela vha kona u gonya vha ri Mudzimu wanga vha tshi tou vha vhona uri Mudzimu wo sedza vharuṅwa vha ḽiṱaḓulu vha vho vha namela uri vha ite zwine Mudzimu a khou tama a tshi vha itela zwone. Haleluya! Kha vha ḓe ndi vha vhudze uri u sa rabela ndi thaidzo khulwane nga maanḓa kha tshivhidzo ṋamusi. Zwivhidzo zwoṱhe ṋamusi ho sala uri riṋe ri dzhena kereke ifhio, vhathu a vha nyagi u rabela. Kha vha vhe ndi vha vhudze uri hezwi vha tshi rabela vha khou ita zwone zwine Mudzimu a ṱoḓa zwone ngauri A hu na iṅwe nḓila ine vha nga ṱangana na Mudzimu ngayo. Muthu u ṱangana na Mudzimu thabeloni. Hezwi vha tshi rabela vha vha khou ita uri ḽiṱaḓulu ḽi vulee, vha vhe na vhuṱama havhuḓi na Mudzimu. Kha vha vhe ndi vha vhudza uri hafha kerekeni kana kha kereke iṅwe na iṅwe ho ḓala zwigevhenga, ho ḓala vhaloi, ho ḓala dziphombwe, ho ḓala mavia vhathu na vha dzinḓadzi, ho ḓala vha hone kerekeni mulovha. Ndi tshi khou bva Ṱhohoyanḓou ndo ṱangana na muṅwe mufumakadzi o dzula nga murahu nga hanga nga hafha. O ri vhatendi a ni funani, a ri a ni funani ni fhirwa nga riṋe. Ndo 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 thoma u mu rembulutshela ndi tshi khou mu amba zwa uri ni funwa nga riṋe ngauri riṋe musi ri tshi nwa halwa ri ri a tshintshana khavho nthihi ri sa nengwani mare. Nṋe iwe vhatendi a ni funani. Nda rembuluwa nda ri vhomme ri khou ṱoḓea vhone kerekeni ri khou ṱoḓa vhone vho hwalaho lufuno uri vha ḓe vha ri funḓedze uri hu tshi funwa hu itiswa hani. Haleluya! Nṋe ri vhone vho hwalaho lufuno ri khou ṱoḓesa vhone nga maanḓa ngori hangei kerekeni ndi tshi vha vhudza ndi ri hangei kerekeni i nga vha ifhio kana ifhio hu na vhaloi, hu na dzikhombo, hu na mavia vhathu, hu na matswotswi, zwigevhenga zwi no vhulaya vhathu. Zwino hu khou shotha vhone ngauri havhaḽa magevhenga vha nga vha tshi kona zwiḽa vhone vha vha kona u ḓo funḓedza uri vhathu vha tshi funana vha itisa hani. Vhathu vha khou tea u funana, hu vhe na unity, hu vhe na lufuno kerekeni. A ri a ri a ri ho ngo tsha dovha amba o mbo ḓi fhumula ngauri nṋe ndo vhudza ndi vhone ri khou ṱoḓesa vhone nga maanḓa kha vha ḓe nṋe nda khou tama vha tshi ḓa kha ya hashu ngauri ri khou ṱoḓa muthu wa lufuno a ri funḓedze uri ri funane ri vhe vhathu vhathihi hu khou ṱoḓea vhathu vha tshi vha fhethu huthihi haleluya. uri Yesu u ya vha funa. Mara thaidzo ndi uri vhone vha khou ṱutshelesa thabelo. Hezwi hu si na thabelo hu vuwa dzi group division kerekeni. Kereke iṅwe na iṅwe ha sa vha na thabelo. Hanefho fhethu vha ḓo wana ho no sokou vha na zwigwada gwada. Nṋe ndi a tshi vhenga tshigwada. Nṋe ndi funa uri ri tou funana. Ndi tshi ya kha hoyo a zwi vhona zwa uri havhaḽa muthu vha tonga vha mpfuna. Ndi funa muthu muṅwe na muṅwe ndo ḓivhudza zwezwo. Nahone kha thabelo yanga ndi vhudza zwezwo. Ndi vhudza Mudzimu uri Mudzimu kha vha nkonise ndi fune vhathu vhoṱhe. Haleluya. Thabelo ya ṱoḓea. Hezwi vho ḓa vho ita zwone uri vha rabele uri muya wavho u dzike. Haleluya. Muya wavho wa dzika nga thabelo. Vha sa rabela vha vha ḽivhelele, vha sa rabela vha ḓo wana hu tshi sokou ḓa mafhungo, vha ḓo foinela inwi no tshi vhona vhaṅwe mufumakadzi vha khou tshila fhaḽa phanḓa ene vha vho ṋeisa ḽile ro kona u tonga a ḽo ngo rungwa zwavhuḓi. Ndi vha ḓo amba zwinzhi zwinzhi zwi amba kerekeni zwi bva kha muthu a sa rabeli. Nṋe ndo vha ndi khou ri zwi tshi rabela kha vha tou itesa vhone vha dzhene fhasi vha ri Mudzimu wanga Hezwi hezwi zwi ṱuwa makali kule na gabelo ngauri ndo vhuya ndo zwi hwala. Haleluya. Ndo vhuya ndo zwi hu pfi muthu muvhuya songo renga u rabela. Hu pfi ndi hone no ḓala maḓi mahulu kha ene anga. Haleluya. Amen. Muthu muvhuya ndi zwine nda ri muthu muvhuya songo lenga u rabela. Ndi hone na u ḓala maḓi mahulu kha ene ha nga swiki. Vhaṅwe vha tshi konela khothe vhone vha ḓo sala vha nnḓa. Vha ḓo tou bambela. Haleluya. Hu tshi konela khothe vhone vha ḓo tou bambela ngauri muya u hone wa Mudzimu. Hu na muya mukhethwa afho kha vhone. Kha vhone vha vhudze vhone vha ḓo sala vho fara uri havhaḽa munna uri ha pfi vho tswa mini gai gai. Havhaḽa mufumakadzi vha vha ita mini gai gai. Vhone vha sala vho fara zwezwo. Ndi vha tshi tou vha vhona khamusi vha ḓo ṋea vhuṱanzi nga vhone vha vha vho pata pata. Vha musadzi ndi tshi humbula zwe a pfi o tswa khuhu a bva o i putela zwi a ndina vha ndi pfa hoyo muthu o no hangwelana na mudzimu wawe tshi yo fhela o tshila hoyo muthu vhone hezwi tshi ḓa nga phanḓa hezwi vha tshi ḓa zwi ndi mbava ina kana ndi mini kha vha murabele mudzimu wa shanduka haleluya u ṱoḓea vhathu vho no hwala lufuno vha ḓa na lukerekeni vha ḓa na lufuno fhano kerekeni nṋe ri khou lu ṱoḓa vhone vha ri fune badi na nṋe ri vha fune ri si ṱangane vhuyani ri khou hwala zwanḓa ri imbelele haleluya nṋe ndo vha ndi kha ri tshi yo rabela kha ri ṱuwe ri tshi ḓivha zwa uri vhone vha na mafhungo uri u na mashudu we a hangwela zwivhi. Kha vha ṱoḓese nga maanḓa u hangwela zwivhi zwavho ngauri a vha nga swiki muna Mudzimu vho amba zwiṅwe zwithu vhege yo fhelaho mabani vho amba zwithu zwe nda kwamea nga maanḓa vha ri muṅwe munna a ri zwi ṱoḓa vha tshi zwi amba sa vhuṱanzi hezwi zwithu ndo kombetshedza vha vha ri muḓini zwezwi a khou pfa a si khou ḓiphina zwavhuḓi a mbo ḓi thoma u ya kha vhathu vhoṱhe vhane a vha na vhuswina navho a tshi takala na ṱuwa fhasi nda ri nda ri muno khou amba zwanga mani hezwi hezwi nṋe ndi tshi vhona hu na muṅwe muthu ane si tshimbidzana naye ndi ya kha ene uri a kha vha mpfarele ene ndi tshi kha vha mpfarele kha ngwele ndi ene ndi khou ṱoḓea kha vhone na kha muthu muṅwe na muṅwe vha songo tenda u tshila vha na muthu we wa farelea nga mbilu a zwi nga tshimbili zwavhuḓi vha ḓo wana vha ḓo ḓivhidzela vhana dza mbilu na maṅwela vha ḓo hapfi a tshimbila a tshi ya kha vhoṱhe a tshi ya kha vhoṱhe a tshi humbela pfarelo upfi vha farela naye thi ḓivhi uri zwo tshimbila nga phanḓa mara vha zwi ḓivha mabaki vha dzhia ḓo ri vha zwi ambe zwi ita zwi na mushumo kerekeni haleluya vha songo tenda u vha na swina ngauri tshifhinga tsho no pfukesa wo sala na miṅwaha mingana vho miṅwaha i sala ndi mingana hafha vha swikisa 70 basela vha vha ri 71 ndi basela vho maka vho no vha kha dzi basela vhafunzi vho no kha basela nṋe ndo no bvuma nṋe ndi to vha henefho tsini vha vha swikisa 70 vhone hangei 71 ndi basela muthu miṅwaha yo vhaliwaho nga mudzimu zwa zwino ndi 70 zwa zwino vha vha vhona vho 98 ha ndi basela ndi vha khou tshila zwavhuḓi mudzimu vho vha basela vha khou tshila zwavhuḓi Nṋe ndi khou ri vhana vha Mudzimu kha ri rabele dzi mbilu dzashu dzo vhofholowa, kha ri rabele mbilu dzashu dzo naka dzi si na mafhungo. Nṋe ndo vha ndi khou ri musi ri tshi kha ḓi ya thabeloni kha ri ri tshi yo rabela ri dzhena kha prayer request iṅwe na iṅwe hafha ri rabele ri tshi ḓivha zwa uri muthu muvhuya a songo lenga u rabela hu pfi ene ndo ḓala maḓivha hu nga ḓa thaidzo ngafhani vhone vha nga a vha nga nweli vhone hu nga ḓa mini tshine tsha nga ḓa vhone a vha nga ndi vha ḓo papamala vha ḓo bambela yo ḓa thaidzo khulukhulu vhone vha bambela haleluya kha vhanna musi vha tshi lora nda ndi khou lora madekwe ndi vhona vhafunzi khou rea khovhe na vhafunzi ndi khou dzi fasha nga maanḓa haleluya nda sa khou dzi fasha nga maanḓa ndi khovhe ndi khou dzi fasha ri khovhe dzi haleluya nda ndi khou livha na mudzimu kha ri ḓo vhona luimbo ri tshi khou takuwa ri tou losha mudzimu ri loshe ri hulise mudzimu ra ri ḓo luimbo zwo zwino hafha luimbo bva phanḓa lwa Muya wanga. Muya wanga. Muya wanga. Ya mfuna bana. Muya wanga. Yes. Ndi tshi khou takuwa ri ndo ri to ima hone. Muya wa Yes. Vhone kha vha tende muya wavho u re Eh? Wa mashudu ndi ufhio? Ndi uyo we hangwa we ane hawe vha fukedziwa. Kha vha tende uri ndi fukedziwe vha tshi renda vha rende vha hulise Mudzimu. Kha ri tou vhona luimbo ri tshi khou imbela roṱhe ri fhedze ri tou rabela.